i Sgorio. Cyffro'r adran Genero ac antur Gwalia United yng nghwpan FA Lloegr sydd i ddod. Ond fe ddechreuwn ni rhaglen heno gyda'r dynion. Mae gan y dre newydd bar newydd o ddwylo wrth y lliw erbyn hyn, gyda rheolwr cynorthwyol Callum Mackenzie yn cael ei benodi fel rheolwr newydd y clwb. Ond yn anffodus, y tywydd garw gafodd y gorau o bethau yn y frwydr rhwng y dre newydd a Cheicona nos Wener. Doedd hi ddim llawer gwell yn y gogledd Brynhawn Sadwrn chwaith, gyda'r gêm rhwng Caernarfon a'r Bari'n cael ei gohirio hefyd. Ond pidwch poeni achos mae yna dal ddigon o bêl-drod i ddod. Ac fe ddechreuwn ni gyda'r pencampwyr, y Seintiau Newydd. Ar bapur roedd hon yn edrych fel tasg ddigon hawdd i'r Seintiau, ond sioc i bawb. Y cochion rwydodd gyntaf, Jasper Pen yn gwasgu heibio amddiffyn y Seintiau ac yn sgorio. Wedi hanner awr roedd Llansawel ddwy ar y blaen, camgymeriad gan Jack Bodenham a'i beniad yn glanio yng nghefn i'r rwyd ei hun. 10 munud yn ddiweddarach ac fe rwydodd Llansawel ei trydedd. Pas hyfryd gan Ellis Sage yn golygu fod y Seintiau'n ildio 2 gol mewn hanner am y tro cyntaf ers mis Ebrill 2021. Pan sgoriodd Aram i Dote cyn yr hanner oedd yn ymddangos y byddai'r pencampwyr ar ei ffordd yn ôl i mewn i'r gêm, ond llwyddodd Llansawel i beidio ildio drwy gydol yr ail hanner. Ac i goroni noson wael i'r Seintiau, Jake Canavan yn derbyn cardyn coch. Llansawel felly'n fuddigol a 10 dyn y Seintiau'n colli yn erbyn tîm o waelod y cyngred am y tro cyntaf ers 2011. Gêm enfawr ddydd Sadwrn felly yn erbyn Pennod ar frig y tabl. Tasa'r Seintiau'n ennill byddai'r bwlch yn 1 pwynt yn unig, ond tasa Pennod yn fuddigol bydda gan dîm Rhys Griffith 7 pwynt o fantais. Williams, heibio'r amddiffyn o ddo, cael ei groesiad i fewn. Baker! A mi oedd angen yr arbediad gan Shibek. Ash Baker, a mae dal yna i'r Seintiau. Y postyn pella'r cliriad oedd hi ar y llinell gan Billy Bodge. Ash Baker mor agos at roed y pencampwyr ar y blaen. Williams gwipio hi eto draws y cort! A mi oedd Baker yna eildro o fewn munud. Jordan Williams ar croesiad, Ash Baker yn amseru'r ediad yn berffaith. A mae o'n gwybod, dylai fod i taro'r targed yn y fan yna. Mae gachu. O, mae yna le fan hyn i Ben Clark. Awgrym wergyd gan Clark. Ac un o gwych gan Clark, a cheisio i gosod ti. O, mi o dawel o ddau o amddiffynwyr Pennod. Fel ar ei pen ola yn y fan yna. Dyma Kirkhoff. Ac yna Wood rownd y gornel at Kroll. A Pasg. Mae'n ôl i Kroll. Cyfleu yr ergyd gan James Kroll. James Kroll! 6 munud ar 20 o'r gêm wedi chwarae. A mae'r Seintiau di reoli'n llwyr hyd at hyn. Un cyfle o James Kroll i angen. Heibio i Pasg. Heibio i Connor Roberts. Seintiau Newydd dim. Pennod 1. Wood. Ond Georgievski, mae Kroll yn y canol. Mae Kirkhoff yna hefyd mewn y dawi. Disgyn i Kroll ar ail! O, dyblu mantais Pennod, smonach yn amddiffyn y Seintiau Newydd. Hanner awr union o'r gêm wedi chwarae. Yr ymwelwyr yn dyblu'r mantais yr ail i James Kroll. A mae Pennod wedi dod i gartra'r pencampwyr. A maen nhw'n curo o 2 gol i ddim. Seintiau Newydd dim. Pennod 2. Williams, Clark. Ote wedi mynd ar rediad ar y medi. Ote! Arbediad o'r safon ucha gan Adam Shibek. Campus gan y golwr. Oedd hwnna yn edrych yn gol sicr i'r Seintiau Newydd. 4 munud o'r ail hanner ar y cloc. Ben Clark yn cymryd y gicrydd i'r Seintiau. A'r gwiriad ar y postyn pella. Fi'n credu mai Ash Baker gafodd y cyffyrddiad ola. Mae'r bêl i fewn ar y postyn pella. Mi oedd Oti fewn yna, mi oedd Jordan Williams yna, a mi oedd Ash Baker yna. Mae'r Seintiau nôl yn y gêm.
O'r cyffyrddiad yn tasgu nôl oddi ar Josh Bask at Nathan Wood. Wood rownd y gornel edrych am Kroll! Yn ôl at Wood! Arbediad arall, mae'n disgyn i Owen Pritchard. Camgymeriad a rwan mae yna gyfle'r pen arall, Kirkhoff! Mae yna gerdyn melyn i Jacob Kirkhoff y fan hyn. James Kroll, oedd y cyfle yna ar gyfer yr hat-trick. Yr arbediad gan Connor Roberts. 2 funud ar 15 o'r ail hanner wedi chwarae. Cyn Owen! Capten Pennod! O'n mynd amdani nath o'n fanna. A bron a dal Connor Roberts ar i bostyn gosa. Brobl mae gen fo le ag amser i fesur y croesiad! A maen nhw nôl yn gyfartal! Y seintia newydd, Danny Davies! Yr cyffyrddiad, 4 munud ar 15. Oedden nhw ar ei holi o 2 gol i ddim. Maen nhw nôl yn gyfartal. Jordan Williams yn sgwar at Rory Holden. Holden disgyn i Danny Redmond. Danny Redmond! Y capten! Y torri calon a Pennod! 3 munud o'r 90 yn weddill. Yn ei chrefanu hi. Yn berffaith i'r gornel ucha. A wedi bod ar y blaen o 2 gol i ddim. Mae Pennod ar ei holi o 2 gol i 2. If you said to me we'd be top after 17 games, having lost only 2 games, I would have bit your arm off. So we're doing well, and we just got to keep it going. Mae Hwlffordd yn anelu i gyrraedd y 6 ucha am y tro cynta yng nghyfnod y 12 disglair. Bydda Curo'r Bala gartra am y tro cynta erioed fwy neu lain selio lle'r adar gleision gyda'r elit am weddill y tymor. Bala yn ennill y bêl yn ôl mlaen ac Aberdaki dim cam sefyll. Aberdaki! Ergyd ar darget gan yr ymwerwyr. Y gwaith da gan Aberdaki yn derbyn y bas ar ergyd isel. Mi oedd angen yr arbediad gan Zach Jones. Dan Hawkins i Hwlffordd dros y gicrydd. Mendes yn unig yn y wal. Mae'n curo pawb. Alaric Jones oedd yr agosa ati. Y gicrydd yn cael ei chwipio mewn gan Hawkins. Kieran Lloyd ar tafliad. Fawcett rownd y gornel at Arman. Hawkins, hwnna'n bas dda. Yr un orau o'r hanner, a mae Fawcett yn glir. Fawcett mewn i'r cwrt Cosby. Yn ergydion isel. Ond yn rhy agos at Joel Torrance, a mae'n arbediad da gan gôl-geidwad y Bala. Ond am bas gan Hawkins i'r rhai i Fawcett. Fawcett yn defnyddio'i gyflymdran, rhedeg mewn i'r cwrt Cosby, ond i ergyd isel yn syth at Torrance. Mendes at Aberdaki, cyfle Aberdaki, ymosod ar McCarthy, mae heibio i McCarthy. Mae'n croesi at y postyn pella! Wel, Aaron Edwards nath hedfan tuag at y bêl. Gwaith da gan Osebi Aberdaki lawr y dde yn curo McCarthy a'i groesiad peryglus Aaron Edwards. Taflu hunan at y bêl. Ond yn methu cael y cyffyrddiad holl bwysig. Aberdaki. Angen yr arbediad gan Zach Jones. Aberdaki yn casglu'r bêl. Croesiad oedd i fod, dwi'n siŵr, nid ergyd, ond yn dal ar y gwynt. At weddill gemau dydd Sadwrn nawr ac fydd y chreuoni gyda Met Caerdydd yn erbyn Aberystwyth. Ac o'r diwedd mae gan Aber reolwr parhaol newydd yn Antonio Corbisiero. Gorffennodd Aber yn 8fed yn y tymor diwethaf tra roedd Corbisiero wrth y lliw yn 2022 a'r nod eleni i'w osgoi'r cwymp. 17 o funudau wedi chwarae yng Nghyn Coed i ni'n parhau yn ddisgor, a mae'n bas hyfryd gan Lang naten Reynolds at lwybr Lewis Rhys unwaith eto sy'n herio Davies. Rhys ar croesiad tuag at y postyn pella ac ychydig heibio'r postyn yn unig. Wel, croesiad dwi'n meddwl oedd i gan Lewis Rhys.
ond mi oedd hi'n hynod o agos at y postyn pella. Dwi'n siŵr fod Dave Jones yn gwybod be i wneud. Digonedd o grysau. Gwerdda di yng nghanol y cwrt Cosby. Anderson tuag at John Owen oedd yn, wel, yn ceisio i orau i gyrraedd honno. Yn llithro ar y tir ar y postyn pella. Y bêl tuag at Lewis Rees os na gyfle i'r met reit ar ddiwedd yr hanner cynta. Rees mae heibio, Rees Davies, a Lewis Rees tuag at y gôl ac on i bai am Louis Bradford o ddar y llinell o bosib. Fydd y tîm Ryan Jenkins wedi sgorio reit ar ddiwedd yr hanner. Rees ar gic felly, ac y gôl! A chydig yn llai na munud i fewn i'r ail hanner. Dechreuad perffaith i'r tîm cartre ac am ergyd wych gan Lewis Rees. Fe gadwodd e'n isel, heibio'r mir a heibio Dave Jones lawr i'r gorner isa. Cybongl yn cymryd i hun, Rees i ganol y cwrt Cosby a'r penniad gan Vincent! Oedd hi ar y traws ac i gefn o'r hwyd. Ac o bosib gyda chydig dros 10 munud yn wefus, Tom Vincent yn dyblu mantes y met. Ac yn cipio'r triphwynt i dîm Ryan Jenkins y prynawn yma. Evans yn ei chymryd i, mae'n hyfryd. A'r penniad i gefn yr hwyd gan Matt Chubb. A mae'r met wedi sgorio ddwyweth o fewn 2 funud i gau pen y mwdwl y prynawn yma. Brwydr y newydd ddyfodiaid nesa ac ar ôl i Lansawel gyro'r seintiau'n anisgwyl, roedd y Flint yn ôl yn safleoedd y cwimp cyn i'r tîmau gyfarfod bnawn Sadwrn. Jenkins, heibio i Phillips, y bêl ar draws i'r canol. Ac rhywsyd mae Jack Flint wedi wneud yr arbediad. Ricky Owen ar ergyd, oddi ar Flint ac allan am cig gornal. Gwaith da gan Cian Jenkins, y bêl isal ar draws. Ricky Owen methu canfod cefn y rwyd. Nari Owen, chwilio am opsiynau, mynd yn hir lawr y llinell, chwilio am rhediad Ionsian. Ionsian ddim yn cam sefyll. Ionsian yn erbyn Fuller, Fuller yn neud yr arbediad. Ac Llansawel yn clirio wel, Florian Ionsian. Trwad un yn erbyn un, doedd yr ongl ddim yn un wych iddo fo. Mynd ar draws y gat y postyn pella, a Fuller wedi darllan beth o'n trio wneud ac yn gwneud yr arbediad. 1 munud ar 20 wedi chwarae yma. Jake Phillips yn sefyll dros y gic. I mewn mae'n dod tuag at Fofana, peniad rhydd gan Sidi Fofana, ond methu canfod y targed am gyfle yma yna i'r tîm cartra. Cic rhydd i mewn, neb ar gyfyl Fofana, ac fydd o'n siomedig efo'r peniad. Ben Hughes. Harry Owen wedi parhau a'i rediad, rhyddhau Jones, cyfle am groesiad Jones, tuag at Ionsian, Jones, na, yr ergyd ddim yn cyrraedd y targed. Wel, rhwng Ionsian a Joshua Jones, y Flint efo'r cyfle i gael yr ergyd. Phillips. Harry Owen yn mynd yn hir. Joshua Jones ar ôl beniad, ceisio rhyddhau Ionsian. Kieran Williams sydd ar draws. Michael Burke mewn lle. Neb yn gallu canfod o digon buan. Mr Griffith, dangos cardyn melyn i Lee Fowler. Nachdi, y wir. Cardyn coch i Lee Fowler. Mr Griffith ddim yn hapus efo rhywbeth o Lee Fowler wedi ddeud. Owen derbyn y bêl yn ôl. Ben Hughes yn troi. Ben Hughes yn drwad. Hughes a'r bêl ar draws. Burke ac mae Michael Burke yn rhoi y bêl yng ngornel isa'r rhwyd ac yn rhoi y Flint ar y blaen. 11 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Wel, y gwaith gwych y fanna gan Ben Hughes yn troi ac yn rhyddhau ei hun, y bêl ar draws, cyrraedd Burke, dim camgymeriad ganddo fo. Y Flint un, Llansawel dim. Tom Price ar gic. Tuag at y canol mae'n mynd. Tuag at Kieran Williams. Peniad rhydd gan Kieran Williams. Ac mae o wedi dod â Llansawel yn ôl yn gyfartal. Y gornel i mewn gan Tom Price. 6 llath allan. Kieran Williams, neb yn ei farcio.
a dim camgymeriad ganddo fo. Cyfle da yma i Tom Price chwipio hon i mewn mae'n dod. Jack Flint methu cael dim llawer arni, ac Jasper Payne ynta methu cael dim arni chwaith, fel Flint allan i dyrnu'n glir, ddim yn mynd yn bell. Y bel yn disgyn i Jasper Payne, ond illa doedd o'm yn disgwyl hi. I hanner ffordd trwy'r ail hanner. Phillips ar cig gornel. Harry Owen ar Pennod ac yn cael ei chlirio. Wel, oedd Harry Owen dwi'n amad i dechrau dathlu, ond y bel yn cael ei chlirio, cyfle fan'na iddo fo. Phillips, tafliad at Hughes yn ennill y Pennod. Chwaraewyr Flint a'r cefnogwyr yn gofyn am gic o'r smotyn, cariwch ymlaen. Fofana, y bel ar draws, tuag at Burke ar y post yn pella. Wel, Burke yn cael rhywfaint arni, ond sydd i ddwylo Fuller. Mr Griffith oedd efo'r penderfyniad i wneud y fan'na. Ben Hughes yn ennill y Pennod ac yn cael ei wthio i'r llawr, ond dim cic o'r smotyn. Phillips ddod tu fewn ar ei droed chwith, canfod Fofana. Yn ôl at Phillips, cyfle am groesiad i mewn mae'n dod tuag at Joshua Jones! A Joshua Jones yn rhoi ti dros y trawst. Y croesiad i mewn, a Jones efo'i droed dde, efallai, so fod i gwneud y well efo'i droed chwith y fan'na. Phillips cymryd sy'n sydyn at Harry Owen. Harry Owen! Ac mae Harry Owen wedi roed y Flint yn ôl ar y blaen. Ac efo llai na 10 munud i chwarae fyma, ydy'r gol yna mynd i sicrhau tripwynt i'r Flint. Ionsian yn troi, Mer drwad, cyfle yma, George Mer, ond George Mer yn oedi, ac rhywsys fa Llansawel yn ei chlirio hi. Wel, da ni yn yr amser sy'n cael ei ychwanegu ar ddiwedd y 90. George Mer y fan'na, drwad, an 1-1 yn erbyn Fuller, ond yn oedi gormod. If I'm honest, I'm just livid with them in the fact that the opportunity they've given themselves, winning in the week, coming here today, got themselves back in the game. We miss an absolute sitter by there to go 2-1 up, and we should just stay in the game and defend it. That's not good enough when you're there to defend the point, get the point, and what a great week it would have been. Does dim llawer o symud yn y gyngrau'r wythnos yma, ond mae'r seintiau newydd wedi llwyddo i gau'r bwlch ar y copa ar ôl trechu Pennod. Tua'r gwaelodion ac mae'r Flint i codi mas o safleodd y cwymp ar ôl curo Llansawel Brown Sadwrn. At y merched ewn ni nesaf, ac mae'r hollt yn hymor y brif adran ar y gorwel hefyd. 2 bwynt yn unig oedd yn gwahanu'r Bari ac Abertawe yn y ras am y 4 uchaf cyn i'r tîmau gwrdd ddydd Sul ar Barc Jenner. Wyn yn fler yn rhoi hwnna'n syth i draed Ingrid Odland. Murray sydd efo hi, Murray ar y Miller Cwrt Cosby. Os na gyflau, Erin Murray! Erin Murray! Wel, mi sgorio ddi wrthnos dwytha yng Nghwpan Cymru, a mae di sgorio yma i'r Bari. Gwaith bler gan Sammy Wyn yn rhoi y meddiant i Ingrid Odland yng nghanol cae, ac Ingrid Odland yn gweld Erin Murray mewn aceri o le ar y chwith iddi hi. Emily Richards yn cymryd y gic gornel, ac mae'n cael ei chlirio. Ydi dal yna, mae yna gol, ac mae Stacey John Davies wedi unioni'r sgôr i Abertawe. Y gic gornel na'n dod i fewn, pwy arall ond Stacey John Davies. Williams allan at Finch. Honna yn fler. Emily Richards sydd yno, mae heibio i Molly Anderson. Emily Richards wedi mynd â Abertawe ar y blaen yma ym Mharc Jenner. Mi lwyddodd Emily Richards i fynd rownd y golwr, ac o ongl dyn yn y diwedd yn llwyddo i rwydo i gefn y rwyd. Stacey John Davies, capten Abertawe, yn rhedag i ymyl y cwrs Cosby ac yn cael yr ergyd. A pwy sydd yno? Amy Deacon, o ma hi'n cam sefyll, fydd y gol yna ddim yn sefyll. Da ni yn y 5 munud sydd wedi ychwanegu ar ddiwedd y gêm. Y gic gornel yn dod i fewn, a ma na beniad! Mae'r Bari yn yr amser ychwanegol wedi unioni'r sgôr. Ac Eli Gynni gafodd i phen
croesiad yna. Bari 2, Abertawe 2. Y seintiau newydd oedd yn croesawu Wrexham i groes oswallt bnawn Sul ac wedi hanner cyntaf digon tawel fe lwyddodd y seintiau i gipio gôl ychydig cyn yr hanner. Chantel Te yn cyrraedd Lexi Jones a hythyn brwydro heibio Katie Sharp a Liz Craven yn y gôl i rwydo. Wrexham geisiodd gynta i daro nôl yn yr ail hanner. Camgymeriad y gôl geidwad Rebecca Elliott yn rhoi'r bêl ar blat i Brooke Cairns, ond hythyn gwastraffu'r cyfle a'r bêl yn cael ei chlirio gan yr amddiffyn. Y bas yma gan Maria Francis Jones roddodd y cyfle perffaith i'r seintiau ymestyn ein mantais. Gyda chydig o'r gêm yn weddill, roedd Lexi Jones yn benderfynol o rwydo'i hael am y prynhawn, ond ar ôl brwydro heibio amddiffyn y seintiau, roedd hi'n methu a chiro'r gôl geidwad Liz Craven ac felly'r sgôr terfynol yn 1-0 i'r seintiau newydd. Brwydr y brif ddinas nesa'r pencampwyr lwyddodd i rwydo gyntaf. Fiona Barry yn gwibio lawr yr asgell i sicrhau unig gôl yr hanner. Eliza Colli rwydodd yr ail i'r adar gleision yn fuan i mewn i'r ail hanner gyda'r ergyd yma o ymyl o bocs. Ac o fewn munuda roedd tîm Ian Derbyshire wedi sgorio eu trydedd. Fiona Barry'n curo Charlotte Smith am ei hael am y prynhawn. Gwen Llian Jones lwyddodd i agor y chwarae i'r Met gyda'r bêl wych yma i lawr yr ochr yn rhoi'r cyfle perffaith i India Shanahan sgorio. Ond yn anffodus gôl gysur yn unig i'r Met a Fion Price yn sicrhau'r bedwaredd i Gaerdydd. Bu'n rhaid gohirio'r gêm rhwng Llansawel ac Aberystwyth Brynhawn Sul ac felly mae'r Bari wedi dringo heibio Llansawel i'r pedwerydd safle. Y Met yn parhau edrych am ei buddugoliaeth gyntaf tymor hwn ac mae'n parhau'n dyn ar y copa rhwng Caerdydd a'r Seintiau. At gystadleuaeth newydd i sgorio i gloi heno, sef cwpan FA Lloegr. Nawr, un tîm yn unig o Gymru sy'n cystadlu yn y cwpan, sef Gwalia United. Maen nhw'n ware yn y drydedd haen yn system cyngreiria Lloegr o dan eu henw newydd, ac o'n nhw'n gobeithio trechu Bridgewater i gamu i'r drydedd rownd. Corey Williams-Mills lwyddodd i roi Gwalia United ar y blaen ar ôl hanner awr. Pas wych Chloe Lloyd yn agor y chwarae'r cochion yn mynd ar y blaen. Bellach yn yr amser ychwanegol cyn yr hanner ac fe rwydodd Corey Williams i hael am y gêm. Y gic gornel yn glanio'n hyfryd iddi a Gwalia 2 ar y blaen ar yr hanner. Yn fuan i mewn i'r ail hanner ac roedd Corey Williams yn ysu am ei hat-trick. Camgymeriad yn y cefn gan Bridgewater ac roedd ei thrydedd gôl o fewn gafal. Ergyd ddigon hawdd ac Corey Williams yn cipio ei thrydedd gôl am y prynhawn. Ac i selio'r fuddugoliaeth, fe rwydodd Jessie Taylor y bedwaredd o ymyl y bocs. Gwalia United roedd i rown nesa a Jessie Taylor yn dathlu mewn steil. Dyna'r cyfan am heno, ond cofiwch am ein rhaglen uchafbwyntiau arbennig nos Iau. Y seintiau newydd yn erbyn Dewgarden yng Nghyngres UEFA yn fyw ar S4C am 10 o'r gloch. Ac fe fyddwn ni nôl fel arfer nos Lun nesaf gyda'r gorau o Bêl-drod Cymru, ond tan hynny, nos da.